conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals. Tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boywa mbugwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito karo montaji obviously to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokeryo y'abayibuli. Yake hima omwanchi omuliyeli abegiteseni ya Ndizi TV nendengo kwaligania ase omurobelio owalfit astora betokomena na daktari na bego gusanga amange kubwatikana na maroire mwanchi muliyango kwaligani bena somorobelega kulendengo kwenyelenga na bakwenda gusanga na intwe wetra sinsemo chichi mitandao sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube wetra Ndizi TV News sensemo ya website na bwatnya wetra www.ndizitv.net deterene Frida Kerubongo kwenyelenga na boko toma ujumbe ya genke wetra ase namba yesimi ya 0792192834 otomanyenga yokubati umuroberi koru na bego liboliriago ase daktari indirieliga kolende ntarira chingaki tiange daktari libagalia bene abega kumanya omwanchi umulielia na kyakorukwa na inde ngaye kliniki kyae kegotoka. Karibu sana daktari. Asante sana Frida. Iliterene daktari Moses Kena Ansarigo. Nkorwe senya daktari kurukunga Walfit Health Centers eitubuate kliniki Gabo Songo asamaga chose nyumba ya Uhuru Plaza Alisa egoroba ya gatatu room 307A. Karibu sana. Asante sana daktari asogo ikirana ewiki yawo ngakiyabire engiya muno byo tugenda konya abantu baitu we thank untume tegatoka tegikietu nengiya nekero abantu bako reporting abagenda ko wena. Okay. Ari ekero kwanyarira baroira abanye. Abantu bawenire ibonere weekend ya muno. Okay. Mbiyemo no sana mwanchi umulile nigo tore na Dr. Kena Moses Gigase studio oyora chikoba litkolera kawo kwanera igoro yoborere bwa rheumatoid arthritis daktari. Tomanyingo gumborere kyoba. Rheumatoid arthritis. Ekero ko wiri tanga arthritis. Eminatinga ogosambika we joint. Omubero itumugima orosi neki joint. Ki joint yigina chikogera twatara, twikumba, twimuka, twarara bintu binebyo. So ki joint iki gikorokunga synovial joint mono na kitubwate kinyinge. Munabona uligerya maru aito abwate synovial joints odi our elbows synovial joints so chi joint ekarokuitanga arthritis eliminating ogo sambeka we joint nga yani joint yago ya sambekre kina kimidinga
arthritis. Lakini bono kwa mboli yubo kunga rheumatoid arthritis. Tiganko inyoliga Frida. Ntubuata arthritis chinyinge aina mingi ya arthritis. So kuna arthritis kama osteoarthritis, kuna gout, kuna septic arthritis. Lakini yekuwa mboli kunga rheumatoid arthritis. Nke minute. Rheumatoid arthritis na arthritis egoche somo beroito okobo muberoito ogoita joint cheito osomo beroito ogoito no bonyamasi bwaito igobo no burire bogocho kobo bonyamasi bwago nchokeire obonyamasi nyasaye natotongere to bonyamasi obonyamasi ogasi ya no koranga ntuliko twara marwire somo beroito lakini bondo bonyamasi obo nabo bora kolega saidi bosinyo komanyanga oyo no muberogo na ini adui so konyoro bunyamasi bogo itomo berogo boita na adui pamoja so uburire bwa rheumatoid arthritis ibo korentu no bunyamasi bwaito ekero bunyamasi bwago bogo itomo berogo bwachese joint bunyamasi bwago bwasariye joint yago bwachese kinyama bwasari kinyama chiago so no bunyamasi bokoraki bwago njokeri kango tele Mr. Kerubo enenga kiyobo kendu enenga kiyobo kendu enga kiyobo kendu nali arthritis ya kobembe saidi kwarolira abantu bicara bikite kombo batari konyara kubwata kende gionse bakoro muno bosongo bole igoro saidi because enenga kiyobo kendu so ego kendu is an aggravator bo kendu bokogera pain ubosongo bwa rheumatoid arthritis bwagenda igoro sana tebone keru kabisa. So rheumatoid arthritis nangenda gukwana is an autoimmune disease. An autoimmune disease nangenda goteba no bunyamasi ekero butali gokolega asimuna etakire. Aha, kerekende daktari ingi keragere gosingi yakoreto oboroiro bwiga. Ingi yakorento oboriro bwa rheumatoid arthritis. Ingi yakogera bunyamasi bwago bogonchokeri. Na bera abekisababu bere. Sababu entangani itokinyirukanga genetics. Yani nga ibuko bwatyo religete endeligete. Onye mamu mino bwatu rheumatoid arthritis. Kobonyora nabo konyoranga ndaisi. Onye tatu mino obubwate nabo konyoranga ndaisi. So abantu bali babwate nambeyemo obu ororeri. Mono nandokora babwate allergies. Family bwate allergies mono nere konyora rheumatoid arthritis. So abantu bali babwate nga kubwate allergy ende yonsi you need to be very careful because nabora askonyora uburibo kurunga rheumatoid arthritis. Okay. So number 1 is genetic. Number 2 is an environmental factors. An environmental factor minetiga. Amasingara. Kaiko ibuli tuororo. Amasingara. Ndagira kyokoli. Ndagira kyokoli. Muna gukolie ndagira kwa mfano ere junk food endagire nyinge bwata a lot of sugar na bekogera bunyamasi bwa bugonjokera. Let me show you something. Ekero umuntu agutumiege chikeke mu gisukari keriegeke inalewesha kinga yako ya mwili for 6 hours. You can imagine onye gukunywa sukari na ande nkwabu atego no le like konyo ruri waru mo arthritis na bokonyo re sobrais. So what kind of food are you calling? Okoli ndagere ya junk food, okoli ndagere levata a lot of chemicals yeduka. Abantu bali bakunywa soda. Abantu bali bakulu nini squash. Juices okole juice yebekirenga ekoja ku expire 2032 lakini ando muntu tagete ko nyinga tagete ku isa 2032 so ndagira kyokoli. Number 2 pollution. Orocho nselera matukayo gende kitawuni kile polluted from the exhaust. Heavy metals tokonyore sa maki tokonyora bwate chlorine even chemical heavy metals chagera bunyamasi witomboko kolegas buronge. So I'm talking about environmental pollution na bekogera. So you have to watch what you are going to eat. Tekoli ndagire let me tell you Kerubo into toko botame ngote abanga nyasa tatongete bantu barwale okorra tokurwale so gutamanya inkyo kunywere soda onye kumanyere soda ne bwate chemicals inkyo kunywere soda inkyo kunywere juices komaite chemicals
nkyo koliere ndagera kwete etabu ateni nutritional value nkyo koliere ndagera etaligo chikoko weni ego chikogero ruale we have to watch that you see again to kende bono to bwati ki theory nchiro theories chigotebekana nkolenta chiro burire bwa rumor arthritis number 1 is milk amabere y'engombe abantu babwati burire bwa rumor arthritis ekero baguchesinya kitari gitokwatinga hakuna kutumia maziwa ya ngombe because the research which has been done ekorokinga the infectious agent ekolento burire bwa rumor arthritis ekoberesa amabere y'engombe igo umuntu ubwati burire bwa rumor arthritis tinatanga amabere y'engombe namabi lakini umuntu ubwati burire bwa rumor arthritis itoko motebitazo kutumia amabere y'engombe because yatebekana amabere y'engombe nki kolentare because ekara abantu barusitia manyinga ibanyoyetenga these the antibodies against amabere ikire kinyinga karo kunyumunta kunyoba amabere y'engombe theory ende ntubwatege ntugekorukunga leak gut syndrome ekerenchira yago yendagera ekolik kwanya korre pipe yekwerende imugetia match onyore nebo chogete ekonya gwetia match guchime so meaning na pipe ye onye kobochoka ngwetira match akoswa gusizikuchia samaruba enchira yaitu yendagira onye bwate leakages na begwetyo mato enchira yendagira nere bwate buchafu bungenze Oligeri enchira yaitu yendagira ebwate millions of microbacteria you can imagine so if there's a small leakage these microbacteria they will get away yogo source umubere ime obo chafu chemicals toxins all what you can think of na begwete source amanyinge iyo go trigger yali ntuburi wa rumor arthritis so oligeri abantu abange baboti buri wa rumor arthritis okonyora abange babwate ulcers usenda yabe kubasumbua so what I'm trying to say is that we can make sure that injira yawe yendagira unaitunza mzuri ili sicheka kuletea maneno yes okay daktari ebimanyerera imbire biri ngacyora korumanye nga nobwatuburire bwa rheumatoid arthritis ngacyora korumanye nangenda gukwana bono ligereri uburire bwa rheumatoid arthritis number 1 ibo konyora myakende yonse igona bo konyora abasai nande bwanyole abantu abagoto at the same time so mboliko chagua mboliko choose myakere libogo chakokole okonyora nabe konyora abantu abake nangende goteba naro lumo muromoke obwata rumor arthritis bakugoro kwaye gwabere kombo kali konyara gutumya agakira umupira lakini bono obere muno montomo yani obere deform let me say that you know bono wika nambeye muri linga emyaka yago nerenga kero kwanyore arthritis ko rumontomoke manyanga na buranyole ngobwate rumor arthritis number 2 kimanyiri ya kabiri egena arthritis ko ligi joint kinyinge kali ko joint yemu nabe ko ligi joint kinyinge igorora ngama go kaga twali arthritis joint cyomogongo joint cyamaguru kigo koroma joint kinyinge more than 1 2 3 joints manyanga na buranyoro bwaturire bwa rheumatoid arthritis egento kya gatatu bure bwa rheumatoid arthritis bokoli symmetrically minetiga onye bwali ensemeye yemo nandi bugucha bucha kokoli ensemeyende so onya maruwa achaka ko liruli ya uli achaka kukoromeli elimo liriwe lirinde njiji korome onye jichoindi chiago chiko korome yeye koroma nandi neche korome ye side ende so ekoli upande yote mbili inakula upande wa kushoto inakula upande wa kulia egento gyakane orora arthritis yegukolia magoko ebyara byago amagoko agagotwara arthritis onye ebyara byago bigokoroma chichoindi ebyara chigokoroma eyo naboranyo nga rheumatoid arthritis yekolia magoko eyo ndo rheumatoid arthritis mono nere kolia magoko ago egento kende bono nagotebi naboko cyakonyo ebyara byabo biko cyakoenda kombo ebyara biko genda kombo ebyara byabo byarenge straight frida wono byajagire koenda kombo uende kawa ni rheumatoid arthritis egento kende ese byara gose kinengo chiago ngo cyakonyo chikobimba ubimbe bogo cyasikinengo bobimbe muno ebibondo goso uzibibondo zikuru
byachakire goja ziki joint what we call rheumatoid nodules so rheumatoid nodules ego chokoba kwa twari buri ba rheumatoid arthritis ekimanyereri kendi omubero okotwa okobomol omoro society nabamanyingara ereso omubero because buriro omboli koli joint joka bukuri baka muscles so muscle aches muscle pain muscle weaknesses omubero tubwa tinguru you know nabura nyolenga noburire bwa rheumatoid arthritis nagotebi umuntu bwate rheumatoid arthritis yabange mbabwate allergy so onye gokora ikintu cyawo kikoromu nano bwate allergies zo mubirogo nabura nyorenga noburire bwa rheumatoid arthritis obwate yes daktari kerekende umwanchi muri lyo koliyete na kumitinga oburiro biganko bwena bure kolende nga umuntu twaliro oburiro bwasege kegetambe chi complications inchiri chichi abantu babwate rheumatoid arthritis mwabona yo monaro chalero si umchezo ubaroro kora bakogenda bakwenyeri ibakogenda magura akire kombo so again take colent burire bwa rheumatoid arthritis colenta is what we call deformity eso mubirogo deformity emiratinga a joint yenguja koerere means again magura you know uburire bori bokoli what we call synovial membranes bwali you know a cartilage iri se joint bone joint yo ja kobimba bwalenta match ibintu binebyo so a joint iri ngo kikobe gute gusalekere completely onye joint iri gusaleka munangendera gotebi abandi kugula bakwenda bakikobekirwe joint yengawo bakikokora ni replacement you know bakikobekirwe joint iri nga artificial because the joint iri ya very deformed completely munangendera goteba oburiro bwa rheumatoid arthritis ibogo sali joint yago onye joint yago saleka then you can imagine movements colleagues yago it will be you know so difficult na kweresire uburiro bwa rheumatoid arthritis bokoli baka amauga ikona ba mauga gakogenda kombo bwalenta deformity yibyara umuntu guru wedi rheumatoid arthritis tago swinyo yanga tago bwata silasi yakole kwende Arabi ubusongo buligoro amagora maokaya akoba deformed si mchezo so buriro bwa rheumatoid arthritis ngo itabora abantu bako itabora abantu bako kana bogo ende senkoro yawo bosari enkoro yawo nabo ko gende se figo bosari se figo nabo bosari umubiro mu mwenda gotebe ngozi bosari ngozi yawo yes okay ambie mona sana daktari korenda omwanchi muri naganiti komanyanga ase clinic ya Walfit na kimoko na obugweni akubatikana no buriro biga yangote misi kerubo eso montara gwenu burire bwa rheumatoid arthritis na senya gitari yete koruko Walfit let me show you why okay abantu abange bakogenda nyagitari babwa tuburire bwa rheumatoid arthritis inki bago kolezi nyagitari ikitu cha kawaida ibako painkillers nabana abantu bamenyira te painkillers let me show ubaya wa painkillers ekero umuntu yabwa tuburire ngote binda abantu babwa arthritis nga ancha utamekuru chipainkiller chipainkiller cyo kwegunya gitari ekigo saliye cartilage yago e joint ne bwate ndo ikuru cartilage akauga kali kororo kali very smooth so ekero kunya kunyu painkillers they damage your cartilage onye cartilage yayo eko damaged much ali akobere chinta lichi kominyoka buya you see so a painkiller yasaliye cartilage number 1 number 2 ukonji painkiller for long ngo chole na ulcers utakuwa umedevelop tena ulcers because twarolenga ki ebintu ke colent ulcers ne bintu bibere ntubugate nto ikurunga H pylori and ntubugate painkillers so painkillers ikikwarore ngozi yerese asenda yago watu wale bitonda so ntunga kitoko kora tofauti ekero umuntu akire senya gitari yetu ya Walfit ntoko kolege tangani is that we have to make a diagnosis we have to be sure 100% ngomuntu yabwa tuburire bwa rheumatoid arthritis so how do we do that twarusia manyinga twa kolege ntoko kunga rheumatoid factor ekero twapimire rheumatoid factor na bekoro kunga nere positive ntobwate ndo kunga C protein reactive twara kusinere reactive bitone binga turakole na tuwa x-ray lakini ndokere more important nokokora nokurusia manyinga kupimwa nole positive or negative so once twanyolinga your rheumatoid factor is reactive so then we embark now
asokurwali oburiro bwa rheumatoid. Let me show you the procedure. Number 1, twatebirenga omuntu bwatu oburiro bwa rheumatoid arthritis. No bunyamasi bwaye bogo itomo beroye. So we have to do something to tell you bunyamasi bwa ungayaya tiago ngo itoro mu berogo. How can we do this? Ntobwata malyo gakoro kunga immunomodulators. Immunomodulators na malyo gago chikotebi bunyamasi bwa unga behave. Cheza ka wewe. Wacha kupigana vibaya. So twatuliso bunyamasi bwa mbo itomo berogo. Number 2, obunyamasi oboko gonchokera because obuchabu mbole bwasoire sa manyinga boko ero obunyamasi bunya gosoka liyo bunya kukorwanise. So wikatokolege ntwe kunga korusio obuchabu tokolege ntwe kunga detoxification. Detoxification nekero tokorusio obuchabu bole sa manyinga egero obunyamasi mbonya korwanise. So twakore ntwe kunga detoxification. Number 3, again to number 3 kere kusumbwe to mo regara ochikonji penikira no bosongo. Igo ikatoro make sure ngo bosongo bwaye bwa koleki bwa reduce. Ntoliko chikomwa painkillers. Itogo chikomwa what we call natural anti-inflammatories. Natural anti-inflammatories yango example. Wenye tumanyiti lina nasi ne painkiller kwa mfano. Lina nasi ndibwati ndo ikorunga bromelain. Bromelain is anti-inflammatory. Na watu wajui hivyo. Ntobwati bintu mwabono turmeric ebinsari mbibwati ndo ikorunga curcumin. Curcumin is anti-inflammatory. Ntobwati ginger, ntobwati bintu bingi which are natural painkillers. So ekero muntu ago jesinya gitarito miskerubo wikatomo sominga use this achana na izingine so that ule uchungu wake iende chini, ule uchungu itoke. So ekatwa rusio bosongo, what is remaining? We have to repair the joints. Okay. Cartilage joint is very damaged, the cartilage is very damaged. We have to repair the cartilage. To moyo likunga glucosamine and sulfate, repair the cartilage. We have to repair much aliale ese joint. Tabase kwa mange mono abeke wangu kerigeta keire. So we bring in ebintu biribigo chiko repair the cartilage and so many things. Chijondi jaya wena buya. Alafu nutrition kama kawaida lazima tukupige nutrition. Lazima tukuambie kwamba hapana wacha kunywa sukari. Sukari ni mbaya kwa sababu ina ile. Lazima tukupe sababu. Ndio ndoliko tayo mondonga tigege ndio without a reason. We have to make sure that we give you a reason. Why tumekuambia ni mbaya kwa sababu ina ile. Okay, mbia mono sana daktari asoko resrega sobugale ando chenga ebiro bitu byabere bikominyoka kegima lakini kondetia ndara ligiriria ensemeri ya Facebook yakando chenga Kevin Obiri chairman boda kitutu cha South agatebanga komkomo hadi mwisho kefanya riba agatebanga following ni yure mmoja agatebanga nagenda tukubwatia umurubiri konde daktari mwanchimulia nabaro nabetengu umerana ante ngango ikase studio ngotabimbye munasega singiyo gukora chinsemo chichamuguheko Saro Nonga, Rose Kepchoge, Paris Maranga, Lady Ononga, Stella Omogambikeba, Violet Ononga na Boygo Paris Jeff ekerondo chenga mwanchumulia naro robole tiga igali boliri daktari awatebanga bwairire mboliri dokiga anikiva socks one of my legs, in fact the right leg huwa itchy sana to the point that ninajikuna hadi napata bruises. Could it be an allergy or soon I'm going to heaven? Atavanga, I congratulate him. Ameiva anatomy and physiology. He is indeed very competent. Atanga, my immunity must behave. I will make an appointment of paying him a visit. I think I need a proper detoxification. Karibu sana. Tuliko genda osonya sai lakini kiora ndo sonya sai. Sonya sai ndo zako tanga no asagia. Yense nembe nya sai no mangana haramaya. So kiora ndo nya sai well and good. Lakini ekero kobeka kisocks kwa nyoran ko yagiole. Number 1, you need to look on a material ye socks ne liyo kobeka. Maybe the material is not good to you. Nele cotton go say kale silicone or whatever. Na bora arumu ore itching onye socks iriego konasa mono manyinga tali go tira go chigoro properly.
na biragero yagiye magurago na bore yagiye magurago because ubwate some infection na bono tubwate fungal infection ya maguru so na bore yagi because of so many reasons lakini wakati mimi nitakuona I will let you know nini ambaye inafanyika. Alafu menge sama gotebanga good work doctor no agene tukubwati umurukuru sense mochi cha Qatar. Daktari mwanchumulia na roro boli nga nkurwali ure oburiro bwiga bwentemi. Entemi ekuru ku entemi timwe tusengo nimbu yamanyete lakini maitenga entemi nekerenko enkole kugwaka bwangu all what you call arrhythmias enkole gwaka bwangu ekere nkole gwaka bwangu weke sababu yetoke nkole gwaka bwangu for nothing it has a reason maybe umuntu yabwata anemia manyinga tabwati so muberoye bone nkole gwaka bwangu so that it can compensate either enough oxygen to the blood nabura nyolenga esababu yende enkorone bwate problem enkorona bya actually problem abantu mbali bwate leakage of kwendilie koigole merango iri koigole senkoro the valves onyolinge valve ya colic for instance nabura nyono bwate cardiomyopathy there's so many reasons enkolera gwakere so the best thing era bengia nogo chanya gitari kwanza tujaribu kujua ni kwa nini your heart inakuletea entemi sababu ni chinyi unangenda gote kiragera entemi eche so kero go chanya gitari we make a diagnosis ntubwatiriye go kiragera entemi eche tegwa enkorte wakabwango yes ntubwate but ntogo ko tutamanyitinga sababu ni nini we have to correct sababu iriyagera enkole entemi ko waka acha nikwambie sasa kuna program tumeanza kwa hospitali yetu ekwere nde shida netu anyolira bagakabakire nyagitari yitabange sana kurumwa koyo cyagete abagakababwati ngende yikorukunga prostate yabe kubasumbua bono batwale shida ya mache bagosinyiko macha gwete senjari taliko bagoke babwate what you call abnormal urine pattern abagakabali myaka 60 years and above itoko watenga ba make sure nga bakire senyagitari yetu because twachakire program yoko basomi about the prostate mbase gusumbuka ne prostate ngakibara kole egere prostate yate so kobenene abantu abakabekire myaka 60 years and above mbali kole mu mugondo because prostate yabe kubasumbwa ekaro kole mu mugondo ngokonyere prostate yate basakobimba so we are bringing up a very nice program package ego chikokonya bagakabale 60 years and above so onye kumanyete umwako ndibwensi utrani myaka 60 years and above motive tafadhali make sure amekuja world fit we have something good for them daktari ko nchinga cyatonyorire Keteria Daktari Moses Kena Onsarigo ngorwa senya daktari ya World Fit Health Centers etubwate clinic ga Bosongo asenyomba ya Uhuru Plaza bari batama Uhuru Plaza go ikochi bakabosonge town once wekire Bosonge town bolinga marigiti nkayere inchubaka marigiti ali sikibuche rigire kinyinge ase stage nkuru ya Kisumu yarenge enyombe yere korumadnere korukunga Uhuru Plaza gose Aliza Plaza soime inchubaka goroba ya gatatu room 307A no konyole clinic ya Walfi nando bya Bosongo ga nincho munyagitari y'Obosongo anytime you come no chamami no jari kolina lyonzi nincho konyora mu munyagitari y'Obosongo ga tubwate clinic Eldoret and tubwate clinic Kende igari Karatina nkende se namba ya yesimi 0722 24 5763 0722 24 5763 Mbia mono asogoturigeli. Mbia mono sana daktari, mbia mono sana umwanchi umuliyeli asogo anchira na kuligeli ya omurobili yiga na kusemerebwa kwa nimna kwa vere kuimanya amange. Omwana mugundo Daniel liboli lya gonto chitoli chakere weekend kolendo umwanchi umuliyeli nganchire nkolero omurobili asebire biga kolende toskato nyegera amisi Josephat ngoswale asumurobili bwe obubosera bwinka letere ne Frida Kerubo no liene kemna chibi channel yogire wikira sora senchira ya bene nere Petra mukira twara obugelia borobia
kero okoromwa amaru ekini Petro Mokwera na nibia time yangu. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are